Halo guys, jadi di videoku kali ini aku mau mereview kamar rumah sakit yang nenekku tempati ya. Jadi nenekku itu tidur yang dua orang aja. Jadi ini ya, dalam kamar itu ada TV, ada kulkas. Kulkasnya cuma satu, coba sharing ya. Terus setiap itu ada ini, apa tuh namanya, buat soto itu, alkohol. Nah itu tempat tidur aku, kecil kan. Tuh nenek lagi bubuk manis. Dan di sini juga setiap kamar pasti ada lemari kecil. Nah itu ada laci. Terus itu yang bawah bisa taruh popok buat apa. Terus ada lemari, tuh lemarinya buatnya dua. Jadi kita juga sharing. Nah begitu ya. Jadi aku di rumah sakit sudah 5 hari. Karena sekarang nenekku ada kencing manis, jadi aku harus ekstra hati-hati. Guys, mbahku gak kelemangan. Mangan gur sak imbret. Gur kan mangan sak sendok era gelem. Susah saiki kan mangan. Dan riwe ki wong Henry we he riwe maya meh riwe tau siya ya riwe he tau siya ya riwe nali piao liang lo pu piao liang maya meh tau siya ya ya ha不要吃饭就不要给你睡觉了。不要吃饭就不要给你睡觉了。真是好病啊！你没有吃饭就不要跟你回家喽。吃好了。吃好了哪里？那么难吃，我不要。那么难吃，那么难，你看有鸡蛋啊，有豆腐啊。No, 你看那个我，阿拉卡，好漂亮的我。哪里漂亮？没有吃饭就没有漂亮。很漂亮的。没有。一口吃好了。不要吃。那你再进来，你的手给我，你的手。不要了。手。不要了。手。不要吃就是不要吃啊！老鸡巴也不吃啊！Nah, rebahan dulu guys. Biar gak capek dan selalu semangat. Semangat ya menjalani hari-hari.只要我长大，只要我长大，好
aku tipe meri di moliwa. Aku tipe meri di moliwa.奔放美丽的满枝芽，红红白白都是爱。让我来人在家，送给别人家，别人家呀，别人家。那我可以开始看书了。好几朵美丽的茉莉花，好几朵美丽的茉莉花，芬芳美丽的满枝芽，红红白白都是爱。让我来家送给别人家，别人家呀，不要看他，他是林浩，不要跟他讲话。对啊，给我不要跟他讲话啊，我这个不要跟他讲话。